Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji kachikena amalawi konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. Monga tikuziwa kunena kuti mawa kuli ma demonstrations amene Edward Kambanje akupangisa. Amene wa Edward Kambanje ndi a concerned citizen koma anagwirizana kuti apangira limodzi ndi a economic freedom fighters amene watimati a Joseph Pesh. Amalawi ndizomvesa chisoni ndi kuyankhula pano a Joseph Pesh ali ndi Abire Malata kukambirana zonena kuti alepherese ma demonstration amenewa akwauza kuti achite pull out pa ma demonstration amawa. Then mafuna ndi achenjeze a Edward Kambanje kuti pakufunika muyende osamala chifukwa chonena kuti zukhanga timuli ndi tsoka. Ulendo uja mapanga ma demonstration anu ogwirizana bwinobwino ndi mzimayi amene munali naye. Mzimayi uja anakakuperekani ndikupangani chipongwe, mapeto ake munakapezeka kuti apolisi akugwirani kukagona ku ma cells kumaula, kenako ndikutulusidwa pa bail out. Nawo ndiziso zikuchitika mukugwira ntchito ndi a Joseph Pesh. Lero a Joseph Pesh akuthawani akukapezekanso ali ndi Abire Malata kumene akufuna kulandira ndalama zonena kuti achiteso pull out ma demonstrations. Then mafuna ndikupempheni a Edward Kambanje kunena kuti mukuyenera kuyenda mosamala. Ndikunena pano apolisi ali ku area 25 pamalo aja timapacha paspama kuzungulira kumeneko akuti akukusakani. Ndipo Abire Malata ali kunsungwi ndi a Joseph Pesh kumene akukambirana kuti apase ndrama zimene kumene kwachokedwa ndrama tikadafufuza kuti ndramazi wazipereka ndi ndani. Sitifuna tingolitchula dzina poti nthawi zonse ndramazi zimaperekedwa ndi akuti koma tifufuze mawa munkhanga zaona tizanena bwinobwino kuti kodi ndrama zija zinachoka kwa nduna yake ya boma iti. Komano madzulo ano ndimafuna ndiyachenjeze a Edward Kambanje kunena kuti pakufunika kuti musamale chifukwa chonoti mzanu amene munagwirizana naye kuti mpangira limodzi ma demonstration Joseph Pesh ameneyi ali ndi Abire Malata kukambirana zofuna kulepheresa ma demonstration. Cholinga a Joseph Pesh achita pull out. So last minute mpeza zonena kuti a Joseph Pesh anena kuti iwo sakupanga nawo ma demonstration. Choncho ndimafuna ndikuchenjezeni a Edward Kambanje. Ndi zinthu zomvesa chisoni kunena kuti anthu pamene akufuna kupanga ma demonstration mziko la Malawi pali anthu ena amene amabwera ndikufuna kumasokoneza ma demonstration aja. Komatu cholinga cha Edward Kambanje sikukangana ndi munthu, sikumbenyana ndi munthu. Cholinga chawo ndikukapereka petition yawo ku court. Ngani zukathera pompo suti akakapereka petition yawo ku court ndiye kuti iwo amuchosalazala sichakwera pa mpando. Ayi, chimene akufuna nchonoti malamulo aunikiridwe. Malamulo aunikiridwe. Ndi chifukwa chani anthu tikumadana ndi chilungamo mdziko la Malawi? Zonse tufuna zizingokhala zamathyolera. Ndiye ndikuyankhula kunena kuti Edward Kambanje kumene muliko pakufunika kuti mukhale osamala. This is Comrade Ntanyi wa Walimpopo FM chigawo cha Club Junta, zabwino zonse. building better Africa.